Kuupik Sermersooq 2014-imi KANUKOKA-mit 31. december 2015-imi atuutilersumit ilaasortaajunnaassavaa. Akuersisut tamatumunnga tunniussavakka nalunaaqullugit. Storm Ludvigsen tusaavinga, Ingvar Motzfeldt tusaavinga. Ja, apeqqutigaara Kuupik Sermersooq 2014-imi KANUKOKA-mit 31. december 2015-imi atuutilersumit ilaasortaajunnaassava. Tamatumunnga akuersisut qinnuivakka nappaaqullugit. Storm Ludvigsen, taasa qanoq taasivik? Aa. Ja. Nalunaarutigissavara imaqarniliamik allanneqassammat. Qulit, Inuit Ataqatigiit aammalu Demokraatit ilaasortaatitaat Kommuneqarfik Sermersooq 2014-imi KANUKOKA-mit 31. december 2015-imi atuutilersumit ilaasortaajunnaassavaa. Taava soorunami aperiniaraluarpakka Team Serritslev taasiniarpisi? Suisi? Okay. Taava imaqarniliamik allassinnaanngilara qanoq taasinersusi, taava allassavara ingerlasut Siumut Atassutitsillu ilaasortaat, ja. Taamatut de udvandrer. Hva? De udvandrer. Ja, der må komme til at stå i referatet, at det ikke har været muligt at spørge, hvem der. Ja, Siumut og Atassut forlod mødelokalet og udvandrede. Hvem? Ingvar. Ja. Ingvar Motzfeldt, ilisimatitsissutigilaassavarput ilatit ataatsimiittarfik qimammassuk. Ingvar Motzfeldt, tusaavinga? Ingvar Motzfeldt. Aap, ilatit ataatsimiittarfik qimakkamikku. Aap, tassa illit uanga taanna oqaaseqarfigissanngilaq. Peter Ingvar.